Adar bo thaina hajakya bahai. Nungwi se mai cha hwnjago. Emne le phai. Susar diga gob na. Ai rodi. Masang roi rodi. Kaham jotono, tini phai sokphaikha chwng chini o Killa Kesop Parani wngwi chini ex Chowdhury, Chowdhury Manik thangjak, borom gwnang Dokhin Ranjan Jamatia, bini thik o nukhungo eba nokhlao phaiwi o chini Killa amchaini joto koktwma thumnai eba media person rokno bo invitation khlaiwi chwngno ringmani bisingtwi tini belai sal kaham, sal kwthar, Saraswati ni ter ni salo chwngno invitation khlaikha. Bini nukhungo phaiwi chwngno risa tei risa bai risa kanrwui chwngno tabuk chwngno risa khoroksa khoroksa khe chwngno rinai tei borokni sinimung bo ang nanai, chini o media person no sabo sabo phaikha tei oroni okra rok bo tongo. Tei puila chwng sinimung naliano yang, bachadi. Yang khe Obi Sadan Jamatia tei Muk TV ni owner. Jotono khulumbai khe. Yang khangkhe Dal Bidal News and Entertainment, Hridoy Debbarma. Tei ang khe DK Molsom, 30 TV ni. Yang khe Nripen Debbarma, Nokbar News ni wngwi owner. Yang khe Anando Jamatia, Dopha TV ni owner. Yang khangkheno chini Dopha TV ni Okhinjoy Reang. Yang tei khoroksa hwnkhe Sumai Memorial TV News ni Omullo Jamatia. Chwng totally chwng sat jona khlaiwi chwng je chini o ex Chowdhury kwcham, o Kesap Parani wngwi sat jona no invitation khlaikha tei khoroksa chini media, tei khoroksa tongo cameraman, bini mung Zaher Jamatia, bo haino, tei tamo channel wngkha mo? Naimari Production ni owner, bo chwngno camera tisaka, hambai belai khe bono. Tei oroni phaimanjak, oroni okra chakra rokno, borokni sinimung. Ang, ani para khe Tulisrang, mung khe Biswamanik Jamatia. Hambai. Ani bo haino Tulisram kami no ang tongmani, ani bo mung khe Birendra Mohan Jamatia. Ayang khe chini chwngno invitation phainai, bachadi no. Nini mung kisa sa. Ani mung khe Dakhina Ranjan Jamatia, Kesab Parani Chaudhary lengjak. Yong bwrwi. Ani bumung khe Raja Rani Jamatia. Do, Chaudhary ni bag ta. Chaudhary jak. Chaudhary jak. Do, hwnkhe chwng tabok risa yapharlainai. Hambai. Yapharlaidi. Yakung sulai gede. Apo, yakung sulai gede. Oh, bap. Hambai. Chwng tini oro asto jona khlaiwi chwng tini o chini Kesab Parani ex Chaudhary, borom gwnang Dakhina Ranjan Jamatia ni nokhlao phaiwi chwng risa manmani belai khe chwng khatungkha. Chwng uansugwi maya je o taklai bosoro, o taklai bisi kwtalo, o bai khe o Saraswati ni salo chwng o mai khe chwng borom rijaknai hwnwi, chwng risa bai borom rijaknai hwnwi chwng uansugwi maya, chwng imang bo nukya, chwng uansugwi bo maya hai se. Omono chini puila hinwi mano, kwbangma NGO tongo, chwng to chini to media si, chini to kaisa NGO no, hai phano chwng omo hai je lai phaimani bisi kwcham jora rogo chwng omo hai khe, kebo chwng, kebo bai chwng omo hai khe chwng invite manwi chwng omo hai khe chwng risa bai chwng lamsokjak ya kho. Puila paiphlaiya hambai yongno, ani yong chwlano tei borok khoroknwi bukhuknwino, Dokhina Ranjan ani yong. Belai khe hambai. Omo hai khe chwngno lukurokni bwskango chini mwkhangno teibo chwngsa rwmani bagwi chwng belai khe hambai, chwng teibo chwng saktharnai. Chwng mwswk khe chwng boyosko borok bai chwng mai khe chwng invite manmani, invite khlaijakmani, bini nokhlao chwng phaiwi chwng omo hai khe chwng sujuk mankha. Chwng omoni puila hinwi mano, hai diba chwng kebo tabuk chwng je bachamani sat jona ba asto jona, chwng omo hai rogo chwng mane sujuk maya kho, omo hai chwng achuk thaio chwng achuk khamplai manai, omo hai khe chini lukurokni bwskango chwng kok sanani chwng sujuk maya kho, chwng sep maya kho, omono chini puila. Hwnkhe omono sana muchungo, chini o yong ex Chaudhary o Keshoparani wngwi chwngno tamni bagwi chwngno chajagwi eba hamjagwi chwngno invite khlaikha bini o nokhlao eba Saraswati tero. Bono chwng kisa kok sarlainai, bini bwkhani kok tamo, tamo huijak tong bini, chwng bono saimalainai. Borok khoroknwino chwng saimalainai, tangwi chwngno ring. Kwbangma baksa to neta rokno ringo, MLA, neta, montri, obai kwbangma leader kotor kotor rokno ringo. Phiyaba chwng sadharon chwng o koktwma thumnai wngwi chwngno invite khlaimani. Bini bwkhani kok tamo chwng saimalainai. Hambai. Ani takhukno ang khongjak, ani media songno. Media bondhu ani bai song, ani takhuk bukhuk song, jotono somajpoti song chung khulumbai. Tini kok thai thai ni sani muchungmani ang sanai. Tamani bagwi ang sanai hwnmale, o chwng bikhra wngthung, khangra wngthung, bwsa ma kainwi, bwtwi ma kainwi. Chwng age puran pura o kule uwa ban bai chwng twi nunglaiwi, bwsa kailaiwi, bwtwi kailaiwi, Saraswati kailaiwi khe chwng khailaiwi ba. Bo baino chwng srishti khagwi, wa bai si srishti khai mwtai kai phailai, omo bai si chok nunglai, chok langkha khailai. Chwng bo baino puran purano khibi kwthaiya, chini takhuk bukhuk joto baino chwng tubu tongma nangnai ba, bikhra le buino le batai lak kwrwi. Bui gwnang o omorokno bo sawa thangya, chini uansukmungno chwng busu kaiphuru bwthwi kaiphuru chwngbo nangnai. Dorkar waisa le chwngbo aro buinoro sur napho, buinoro loan napho hwnkhe walai le bulai le hoisa nai se tei bo nanglaiwi tongbai jago. Hinkhe ba borok bo kisa katelainai one time glass no phano naiyagwi. Chini natia no phano naiyagwi chwng chini somaj no tisai thanglaima khe belai no kaham ang uansukmani tongma bai ani takhuk bukhuk somajpoti songno ang khunui kok sajago. Nirok buchigwi ang samarokno mwnwiwi dur boterok bahai khe kok sa akorlo ta hambai jodi namaskar nirokno khaio chini somajpoti song kwrwi tongo gwnang tongo bwsa kaya nang bwtwi kaya nang thung nango boterokno uansuk chwngma tongnai. Ani busuk bwthaisa ang ma kainai, boni ba ang bikhra ma jaba, chukjaya ba, ji khaimani kule gacha kwchwi rok khachijai, yangkung kwchwi rok khachijai, Saraswati kaijak takhuk bukhukrok, nirok bono manigwi mai bwkhwsa kholma thangbainai, nirok chagwi nungwi ano susto bai phulugwi kwlangdi, bwkhao santi rwi kwlangdi, o kok thaisa sagwino ani koktwma orono mwthakjak. Do hwnkhe sir, tini hai salo, Saraswati ni salo, omo hai media rokno ringwi twmani bagwi ri kotogo risa yapharkha nini bwkhani kok sai khwna rwkha. Hwnkhe ang media aswkno khunum yapharo, nirok le iyang thanglai phu, iyang hinlai phu hi, beton bo kwrwi, seton bo kwrwi khe bui bwsa yakai si. Bui hamjak laima jaga de wngkha, walai laima jaga de wngkha, rok thangma rokni no dukhor bisoi nugwi chwngbo mai phaisa pha chaphai bai le suthung hi media songno kwchar khe ri kangsa pha rwlai sinai ka kotok ri hai wngkha kai roja khata khe aswk se ani kok. Hambai. Joi Baba Goria. Bahai mane Dokhina, gorok nang Dokhina Ranjan bai. Radha Binda. Radha Binandi. Nini nok saro je ama tinini hai ama Saraswati dino je boni kha phurmani bo chwngno invite khaijago. Tei media sono bo invite khaijago. Khub bo uansukmung kaham. Belai kheno bwkha bo kaham. Ama Saraswati ni posa bo charwjak kha. Omo bo masa kha no. Tei media sono bo je phainai hinkhe se ang kha kwmaya. Je phai nuk phaiwi se ha. Ima media sor ba bini himani no phaijak kha ba ha kha manai jak kha. Nirok no se siniya ko se siniya ko ja. Ta nirok prothom ang nukjamani. Ba belai khe pipeline no hambai rwo. Nirokno tabuk hai ang kok bwsa rwngjaya ba jora sagwi mwthang jakha do. Joi Baba Garia. O puilano joto hasteni lukurok o Saraswati, Ama Saraswati upolokhe norok sawi tini belai kheno alaida kuk mangpili kasai phaikha. Tamo hwnle tini je media rokno tei kwbangma okra chakra rokno je borom bwlai rwmani sokat hai khe ba mangpili kasai phaikha. Amo belai kheno uanama singcha wngwi thangkha. Tamo hwnle waisa phano chwng obo hai khe je Ama Saraswati je phaimani bisi o waisa phaimani ba Saraswati ni je o jora rogo media person rokno, koktwma thumnai rokno omo hai khe borom rok rwjakya. Mane nubo nukya. Khe taklai bisi 2026 ni o hwnkhe alaida kuk mane mangpili wngwi thangkha. Belai kheno khatungjaknai bo hwnwi mano. Belai kheno tei hamjakmung bo yapharwi nani muchungo je oroni khoroksa parani twiphang okra wngwi ek Chowdhury Dokhina Ranjan no belai belai kheno paiphlaiya o je joto hayungni takhuk tei bukhuk chong o channel ni bisingtwi nai tongnai rokno bini je omo swkhe uansukmung je kotor omo swkhe sabai maya, bo obo swkhe koktwma thumnai rokno, tai kamini okra chakra, tai chwrai rokno bo omo swkhe respect rwo, omo swkhe man borom rwo, omo swkhe hamjagwi tinini salo Saraswati kaimani salo bini thani o chwngno ringwi mai twi rok chawi borom bwlai rwmani, abo se belai kheno nangmani hai khe ba kotor kuk. Bini thani hamjakmung, hai khe ba chini thani bo hamjakmung. Gobo swrwngthai. Joto hasteni takhuk tei bukhuk chong swrwngthai omo hai rokno. Tinini oro chwng nuk phaikha bini oro eko twi nwngjaknai rok. Puila ono eko oroni je ek Chowdhury ni je nukhungo chwng phaiwi borom bwlai manmani yagulo. Obo bai khe twi nwngjaknai. Agini siri siti mukumu hukumu rokno rwksawi no obo hai khe swnamjak khna hwnwi ang kha khaio. Poknani kok kwrwi hwnwi sao. Oboni twibo ang kok thaisa thaini last o borok bai kok salainai. Abono tini je phaimani o pandano rwksawino joto o amchaini takhuk tei bukhuk chong nai tongnai rokno paiphlaiya o Saraswati Ama Saraswati ni upolokhe jotono kha kaham tongthwng, jotono kaham kwrwng tongthwng, jotono hambai khulumkha.